ojú ológbò yìí ṣàṣà mọ́jú ẹkùn rẹ̀ wà ẹkùn tí dàgú lóko yíra ká ọ̀rọ̀ àyà àgbára mi àgbánirẹ̀kùn ẹgbọ́ra tí pẹ́ mọ́ nígbà tí gbọ́kùn tí igi tú ìgbàgbó ló fi jẹ́jẹ́ ìwájú ló fi jẹ́ gbìn àpò epo máa jẹ́ àpò àtà máa jẹ́ àpò àgbì máa fẹ́nu bá yèyé àjòrí lógbè jèjé tá a gbá múlẹ̀ ilẹ̀ ìkú jèjé tá a gbá múlẹ̀ ilé gbogbo àgbìrì ń tọ́jú àgbìrì ló jèjé tí fọ́mi ọ̀la bọ́mọ lẹ́nu òun tí kò tọ́nà lójú ògbèrì òun tí kò tẹ́rọ lójú ọmúgọ́ inú orí tọ́jọ́ wá tọ́jú náà gidi lọ ọ̀tọ́ náà ojú náà òtérò jérò ojú gbígbé ní ọgbẹ̀ní oníbà ìyá máa jáyé olè rí dí mi.